Antes de que el pueblo supiera su nombre, antes de que el desierto escuchara su voz, él ya había sido guardado para un tiempo de fuego. Nació en días de decreto y muerte, cuando respirar era peligro y existir era una amenaza. Fue escondido en silencio, puesto en manos del río y confiado al cuidado de Dios, cuando nadie más podía protegerlo. El agua no lo tragó. El río no lo llevó lejos, porque no era su final, era su comienzo. Creció entre palacios, sin olvidar el clamor de los esclavos. Aprendió el lenguaje del poder, pero su corazón seguía escuchando el gemido del oprimido. Vio la injusticia y creyó que la fuerza resolvería lo que solo Dios podía liberar. Golpeó y huyó. El desierto lo recibió cuando el orgullo aún vivía en él. Allí donde nadie aplaude, donde nadie mira, donde solo queda el silencio y el polvo entra en el alma. Cuidó ovejas cuando había sido criado para mandar hombres. Aprendió a esperar cuando antes quería actuar. Aprendió a callar cuando antes quería hablar. Y cuando pensó que su historia había terminado, cuando creyó que sus errores habían definido su destino, Dios habló. No desde el trueno, sino desde una zarza que ardía sin consumirse. El fuego estaba allí, pero no destruía. La presencia llenaba el lugar, pero no quemaba. Y una voz llamó su nombre desde el centro del fuego. No para acusarlo, no para recordarle su fracaso, sino para enviarlo. Quita las sandalias de tus pies, porque el lugar donde estás no es común, es santo. Yo he visto la aflicción de mi pueblo, he oído su clamor, conozco su dolor, y ahora te envío. Él tembló, dudó, recordó su pasado, se vio pequeño otra vez. ¿Quién soy yo para ir? ¿Y si no me creen? ¿Y si no escuchan mi voz? ¿Y si no sé hablar? Pero Dios no respondió a sus miedos. Respondió con su presencia. Yo estaré contigo. No le prometió facilidad, le prometió compañía. Tomó lo débil y lo hizo instrumento. Tomó un bastón y lo volvió señal. Tomó una voz temblorosa y la volvió mandato. El mar se abrió cuando el pueblo pensó que todo había terminado. Las aguas se levantaron no por el poder del hombre, sino por la obediencia del que confió. Caminaron entre muros de agua como quien camina por promesa. Y cuando el enemigo intentó seguir, el mar volvió a cerrarse. No fue Moisés quien venció, fue Dios quien peleó. El desierto volvió a aparecer, porque la libertad también se aprende. El hambre probó la fe, la sed reveló el corazón, y aún así el cielo se abrió cada mañana. El pan descendió sin ser sembrado. El agua brotó de la roca. Dios caminó con ellos cuando nadie más lo haría. Moisés subió al monte mientras el pueblo dudaba abajo. Entró en la nube. Escuchó la voz. Recibió la ley. Su rostro cambió por haber estado en la presencia. No lo notó, pero los demás sí. Intercedió cuando el pueblo falló. Separó entre la ira y la misericordia. Prefirió ser borrado antes que verlos destruidos. Y Dios escuchó, porque el liderazgo verdadero nace del amor y se sostiene en la entrega. Caminó 40 años sin llegar a entrar, no porque falló Dios, sino porque cada historia tiene su tiempo. Vio la tierra desde lejos, la bendijo con sus palabras y descansó, no como un hombre derrotado, sino como un siervo fiel que cumplió su llamado. Porque no todos entran, pero todos obedecen. Y Dios sigue siendo el mismo, el que llama desde el fuego, el que abre caminos donde no los hay.
el que camina con su pueblo, aunque el desierto sea largo. El Dios de Moisés sigue hablando. Si escuchas la voz que guía, si guardas lo que fue dicho, tu camino será levantado por encima del temor. Bendito al comenzar, bendito al avanzar, bendito el fruto de tu esfuerzo, bendito todo lo que hagas. La obediencia abre puertas, la fidelidad trae favor. Cuando caminas recto, la provisión te sigue sin voz. La bendición vendrá sobre ti, te alcanzará sin buscar. El cielo responderá a tus pasos cuando decidas escuchar. La bendición vendrá sobre ti en la casa y en el campo también. Lo prometido se cumplirá cuando camines en lo fiel. Los cielos se abrirán a su tiempo, la tierra dará lo necesario, la obra de tus manos crecerá, no vivirás en escasez ni agravio, prestarás y no pedirás, avanzarás sin retroceder, serás cabeza y no cola, porque elegiste creer. Permanece en la verdad. Cuando eliges obedecer, todo lo demás se alineará. La bendición vendrá sobre ti, no podrá detenerse. El favor te rodeará como escudo que permanece. La bendición vendrá sobre ti, tu nombre será bien. Porque escuchar la voz eterna abre caminos también. Escoge la vida, escoge escuchar. Nada es casual, todo responde a caminar. La bendición vendrá sobre ti, mi alma descansa hoy. No persigo recompensa, camino en dirección. La bendición vendrá sobre ti, porque fiel es la palabra. Lo que fue dicho se cumplirá. Quien no se aparta